Ya lanang kita, kan wadon kabeh, kandang kan. Oh, gede-gede kan siap panen mana Kan ini? lanang. Iya, siap di Panen panen mana lagi ya? kan sangalas wis. Sangalas sapi. Iya. Mini-mini dia. Mobil banget deh. Mini-mini ya. Siji loro telu papat. Loro, kana loro, kene loro, rong kandang. Mobil. Di sini kancep dulu, rong kandang. Lamun ingin pikiran kopi. Ya. 30 jutaan sih. Ya mungkin yang paling murah paling juta yang larang kelas Kopi. ratusan juta lah. Sapi krempeng kakaknya. Iya, ning itu kan sapi krempeng. Dipai lagu ble. Kayak lagu lah kan ya. Ya bujaran tempe kan lagu apa Lagu apa nih? Artis kan kan. iya Lagu apa nih? Salah. Tahu ya, aja film-film aku kan aja film-film aja suka kong si Kang, biasa ya kayak kelinci Kang. Kang pirang bulan. Ini gini Kang Brandina. si Dani ya Rondina ludes Tapi dicampur di pai banyak sih. orang digiling Digiling mikir. bari gak duduk dami pun benda kanggo putus anak Kami larangan sih. Tapi larang kan. Maboring kan kan? Kang pun dami. kuna dami biasa Oh, murah berarti ya? Murah Murah, tak. ini golongan sekatan paham mau boring nggak boring makan suket pun Orang. Kok tekan kan larang. lu mungkin ada belum masih boring Kang kiri ke galak boleh? oh nggak sendiri Iya dah. oh tidak Bom ikin mangkat dorong. dorong kok dan Ya anu dah kan. Di kerudung itu. anu ladang Tapi musim panas ini lima bulan lebih parah. ya buatan isin laut biasa ya Kang, Musim adem sih mending maju. kone kandangnya tutup pelang atau kandangnya? Musim panas. Ini nomor 3 kalau siap panen mana? Dungan tumpah panas pengamen Umur pira? ini si anak Babon jen. enggak siji anaknya siji anak siji Ini babonnya ya. yang butas dia anak caranya apa Babon. ya main cerat di sini Anaknya sih ya. Umur berapa bulan? ya sebulan paling bulan sing gede sebulan dulu kan anda mewingi lah oli Rondina lahiran Rondina 3 ekor 3 meter anak ini. kentak dan leh tak kalungnya kini ya sing tak kalung-kalungi lo bekas menceretan ya kini do menceretan mau lekas jam siji kah jadi gagal tak suntik Anak pura ya. wis tak suntik Jadi kandangnya bocah cilik neng kene nih khusus. ya Lawangnya cilik. menceret apa ya suntik bae Lah beres ya. kok batang kanang Pak Iya. Heeh. Mending Kang mana ta? ya gimana Iya, ini. Nang menjangan lah Kang. ya muter ke mana Iya. ini jabalnya ini sih bengen di pae beri atau kini Blas sama sekali. wah arane untung Kurang mesinnya. ajar itu. Bagi nih bagiannya ceriwis sangan makan bakaus bakal Iya. makan begitu rakyat enggak lah kasih perak kasih Masa sih? usah ulah ketemu lah kabeh temu Lah. seperak ora bak plastik ya bagiannya sun Kenang apa ya? Seket, Ari anu beli payu ini cok. yang berbeda kan kena golongan 4 bulan 4 bulan 5 bulan lah belum beli sih beli kan ngerti anak kenal kan Wadon berarti. iya Dijilat. Iya. Dijilat. Ah. Dijilat ke.